Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon pa awe ta, E Spiritu ta Boluntario. Hesus a atvertí su disipelnan riba tur loke ku nan tin ku bai pasa den dje, pasobra Hesus tabata sa ku ta difísil pa nan por a soportá. Hesus tabata sa ku nan lo a wòrdu tentá i ku nan fe lo a wòrdu poné na prueba. Awe Dios ke pa bo meditá riba Mateo 26, versíkulo 41. Keda vigilá i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. Apresiado amigu i amiga, rekonosé bo nesesidat di Dios awe. No warda ora ku bo kai den e tentashon pa bo buska Dios. No hinka bo kurpa den problema i despues bo ta bai buska Dios. Pidi Dios pa e por libra bo for di e tentashon pa peka. Kòrda ku e spiritu ta boluntario, pero e karni ta débil.